Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаджы нырыккон технологиты интеграцийы нысаниуӕг зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Сад памяти. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номарӕн акцийы хайад райста фыццаг астӕуккаг скъола дӕр. Хӕринаггӕнӕг кондитеры дӕсныйад бирӕпрофилон колледж цӕттӕ кӕны фидӕны хорз специалистты. Махӕй алчидӕр хӕсджын у ирон ӕвзагыл дзурын, ӕрмӕстдӕр нын уӕд бантысдзӕнис нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Уый нысанӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц алыгъуызон литературон мадзӕлттӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Абон та зонадон конференцийы нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ бакастысты докладтӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн абон Уаниты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Мадзалы хайад райстой раззагон ахуыргӕндтӕ, филологтӕ ӕмӕ иртасджытӕ. Хадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый банысан кодта культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаджы нырыккон технологиты интеграцийы нысаниуӕг. Мадзал баст у ирон ӕвзагимӕ. Йӕ нысаниуӕг. Мӕн ацы бонты бирӕ рӕтты ӕмбырдтӕ дӕр сӕ ӕмбӕлттытӕ гӕрзтӕм ӕмӕ ну зӕджы ма уыдтӕн мӕнӕ уыцы къуыри мӕ уым дӕр ӕмбӕлдтӕн кӕимӕдӕрты. Уым дӕр афтӕ бирӕ сӕ телевиденийы дӕр, стӕй кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлттытӕ иронау райдыдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзурын, фылдӕр Пленарон рабадты раныхас кодтой институты раззаггонддӕр специалисттӕ. Иуыл ахсджиагдӕр темӕтӕй сӕ иу уыд ӕвзаджы интеграци ӕмӕ цифрӕйон тыгъдад. Филологон зонӕдты кандидат Козаты Гульнара лӕмбынӕг анализ сарӕзта тӕлмацы системӕ Яндекс уырыссаг ӕвзагӕй иронмӕ ӕмӕ ирон ӕвзагӕй уырыссагмӕ тексттӕ куыд радӕтты, уый фӕдыл. Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕйы ирон ӕвзаг кӕй ис, Уымӕн йӕ сӕйраг хорздзинад у уый, ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ размӕ кӕнынӕн ӕххуыс кӕй у, фылдӕр адӕм кӕй базонгӕ уыдзысты йемӕ, уый. Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕ ирон ӕвзаг кӕй ис, уый ӕххуыс кӕны ныхас кӕнынӕн дӕр, ахуырадӕн дӕр ӕмӕ культурон ивддзинӕдтӕн дӕр. Ирон ӕвзаг Яндексы тӕлмацгӕнӕн системӕмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый у тынг ахадгӕ цау. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, тӕлмацы пайдагонд цӕуы программӕ корпусон лингвистикӕйы фӕлгӕтты цы ирон национ корпус арӕзт ӕрцыд, уымӕ. Корпусы автортӕ сты Беляев, Выдрин, РАН-ы ӕвзагзонынады институты ахуыргӕндтӕ. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты классиктӕ дӕр, филологон зонӕдты кандидат, литературӕйы фадыджы эксперт Бязырты Алла йӕ раныхасы лӕмбынӕгӕй равзӕрста Джусойты Нафийы роман Фыдӕлты туг. Фӕлӕ цалынмӕ сӕйраг докладмӕ нӕ рахызт, уӕдмӕ уый банысан кодта, ахсджиаг хъуыды, бирӕнымӕц нырыккон домӕнтӕм ӕмӕ проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕйӕ ирон ӕвзаг цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн ӕнустӕм дӕр. Ирон ӕвзаджы проблемӕ уыдис рагзамантӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ абоны онг ирон ӕвзаг уӕддӕр уӕвынад кӕны ӕмӕ йын сӕфӕн нӕй, никуыдӕр мӕлгӕ акӕндзӕнис. Ахӕм позитивон хъуыдыйыл хъуамӕ хӕстон. Ирон ӕвзаджы фадыджы иуыл ӕвзонгдӕр ӕмӕ ӕнтысындӕр зонадон кусджытӕй сӕ иу Дыгъуызты Зӕлинӕ дӕр бацӕттӕ кодта доклад Джусойты Нафийы лирикон уӕнджы фӕдыл. Бекъойты Майя та йӕ коллегӕты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта фыссӕг Беджызаты Чермен зонадмӕ цы историон хайбавӕрд бахаста, уый. Бязырты Стелла, Чехойты Альдинӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Сад памяти акци ахӕм номимӕ бацӕттӕ кодтой фыццаг астӕуккаг скъолайы дӕр. Йӕ ауадзыны сӕйраг нысан у, абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕнын. Советон салдаты номыл ахуырадон уагдоны сагъд ӕрцыд 37 тала бӕласы. Рӕстӕг цӕудзӕн, дуг ивдзӕн, фӕлӕ ацы бӕлӕстӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уыдзысты хъайтарты номарӕн удыгас цыртытӕ. Акцийы хӕд райста нӕ исӕн къорд дӕр. Гӕбӕраты Никъалайы номыл Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд акци Хъуыдыкӕнынады цӕхӕрадон. Акци бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы волонтертӕй штаб паддзахадон корпораци Росатом-ы ӕххуысӕй. Акци ӕппӕт Уӕрӕсейы уагъд цӕуы 2002 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ нысан у 27 милуан талайы ныссадзын. Уӕлахизы сӕрыл сӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы адӕймӕгты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн. Представьте себе, с 21 года сажают 27 тысяч ежегодно. И это инициатива президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Благодарна руководителю волонтеров Победы Южной Осетии Наталье Андреевне Жуйковой, что она именно решила присоединить к этой очень значимой акции нас, учащихся первой школы. Скъолайы директор Гобозты Русудан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы акци ӕрмӕст экологион хъӕппӕрис нӕу, фӕлӕ ма йын ис ахсджиаг нысан дӕр – стыр уӕлахиз сӕнусон кӕнын. Мы посадили 37 туй. Прекрасно вы знаете, когда они вырастут, какая будет красота. Но красота этих деревьев заключается в том, что в каждом вот этом туе, дети, будет образ советского солдата, солдата-освободителя, солдат, который прошел всю Европу и по-пластунски прошагал, и пришел к победе. Хуссар Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсейаг ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы волонтертӕ-йы координатор Наталья Жуйкова банысан кодта, зӕгъгӕ, талатӕ удгас цыртытӕ сты, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фӕмард, уыдонӕй алкӕй номыл дӕр. Ахӕм акци республикӕйы уагъд ӕрцыд дыккаг хатт, ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Мы сегодня с вами собрались для того, чтобы почтить память наших героев, которые пали на полях сражения в Великой Отечественной войне. У волонтеров Победы, это у нас новая организация, у нас еще года нет, как мы существуем. Это уже вторая акция «Сад памяти». Первая акция проходила в Большом парке имени Хубулова. Там мы высадили 50 деревьев. И проходила она при поддержке президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Рацӕудзӕн азтӕ, ӕмӕ нӕ цӕхӕрадон нӕ зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн советон салдатты хъӕбатырдзинад. Ацы талаты фӕрсты рацӕугӕ ахуыргӕнинӕгты ног фӕлтӕртӕй сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕй рох нӕ уыдзӕн ӕмӕ кад кӕндзысты ӕдзард хъайтарты хъӕбатырдзинадӕн. Акцийы фӕлгӕтты скъолайы территорийыл ныссагътой 37 туяйы талайы. Четкъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Уарзон дӕсныйад ӕмӕ хорз зонындзинӕдтӕ райсынӕн уӕрӕх фадӕттӕ. Бирӕпрофилон колледжы студенттӕй бирӕтӕ равзарынц хӕринаггӕнӕг кондитеры професси ӕмӕ ахуыр кӕнынц стыр цымыдисимӕ. Сӕ иу Эгана Алиева, уый ныридӕгӕн дӕр ӕвдисы хорз арӕхстдзинад ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис фидӕны йӕ архайдӕн кӕй уыдзӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Уым ӕрмӕст рецепттӕ лӕмбынӕг ӕххӕст кӕныныл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма ӕххуыс кӕнынц хӕринӕгтӕ иумӕ цы ад кӕнынц, уый бамбарынӕн, продукттӕй раст пайда кӕныныл ӕмӕ хӕринаг аразын. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы хӕринаггӕнӕг кондитерты хайады студенттӕ ныридӕгӕн дӕр арӕхстджынӕй пайда кӕнынц молекулярон къӕбицы хӕйттӕй. Еган Алуева Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Стъараполӕй ӕмӕ ахуырмӕ бацыд колледжмӕ. Ахуыр кӕнынӕн дзы цы бирӕ технологион фӕлыздӕхӕнтӕ ис, уыдонӕй равзӕрста хӕринаггӕнӕджы хайад. Мы готовим бефстроганов. Для этого мы обжариваем мясо и отдельно также пассируем муку. Аделина, перемешай, пожалуйста. И потом мы их соединим и будем тушить в томат сметанном соусе. Сӕ куыст ӕцӕг дӕснытӕ, ахуыргӕнджытӕ сты гъӕдджын ахуырады ӕмӕ студенттӕн ӕрмӕст зонындзинӕдты бындур нӕ, фӕлӕ ма разӕнгардгӕнӕг бындур дӕр, банысан кодта Эгана. Я после девятого поступила, и из-за этого я уже второй курс здесь учусь. Мне очень здесь нравится, замечательные преподаватели. Благодаря им многому я здесь научилась. Вот уже у нас второй семестр, как практика здесь проходит, так что все замечательно. Професси хӕринаггӕнӕг кондитермӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хауы уӕрӕх теоретикон блок. Ахуырадон практикӕ та ӕххуыс кӕны зонындзинӕдтӕ бафидар кӕнынӕн. Ошйознын федеральный стандартмӕ гӕсгӕ у ахӕм заданимӕ шидӕр хъуамӕ саразой каркӕй, йӕ мидӕг хъуамӕ начинка. Мӕ нӕмӕнгхъӕуӕг дыууӕ гарниры. Иу группӕйы гарнир, иннӕ та халсарӕй, овощной. Мӕ ма кӕд фӕнды, уӕд ма йӕ бон у, ӕмӕ йӕм исты бафтауа. Бирӕпрофилон колледжы ахуыргӕнӕг хӕрды ӕхсӕнадон инженерон технолог Бежанты Эмма бацӕттӕ кӕны къӕбицы куыст ӕмӕ йӕ хъус дары куыд продуктты ӕмӕ хӕринӕгты гъӕдмӕ, афтӕ ма санитарон нормӕтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын куыст у. Производство это сложная трудоемка. Фӕлӕ мах тырнӕм, цӕмӕй сын ӕй бауарзын кӕнӕм. Мӕ куы уарзой, уӕд та тынг зӕрдӕрайгӕйӕ кусджытӕ. Именно нӕм нӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусы, даже скъолаты дӕр, садикты дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы куыст кӕны 16 азы дӕргъы ӕмӕ ацы рӕстӕджы хуыздӕр кӕнынц сӕ куысты уавӕртӕ, уыцы нымӕцы хӕринаггӕнӕг кондитеры хайады дӕр. Биноныг цӕуы бӕззон технологион ифтонгад. Раздӕр райдыдтам иу пешӕй, дӕсӕм азы райдыдтам ӕвсы пешӕй, ӕмӕ уӕддӕр цыдӕртӕ нын уым дӕр ӕнтыстис интернаты уыди. Херыныстӕй нын 16-ӕм азы ходӕттӕ балхӕдтой. Тынг райгонд стӕм, уӕртӕ нӕм тынг дзӕбӕх пештӕ и. Даже массово цыдӕр куы аразӕм, уӕддӕр нын ис иугӕнджонӕйджы сфысӕм бирӕ. Ацы професси сахуыр кӕнынмӕ фӕцӕуынц кулинаримӕ стыр уарзондзинады фӕстиуӕгӕн ӕмӕ уӕрӕх зонындзинӕдтӕ райсыны фӕндтимӕ. Хожу в основном арӕзтон десерттӕ, кондитерский вариант тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ тортытӕ кодтон, пироженытӕ. Вот. Ашы нӕма фыццаг аз ахуыр кӕнынам, мӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Ашы профессия равзӕрстон, ардӕм ӕрбацыдтӕн именно, мӕ зӕрдӕ тынг сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. В дальнейшем бӕлын уисӕймӕ, что бакӕнон исты, мӕ кусын афтӕ. Ахуырадон практикӕйы фӕстӕ студенттӕ рацӕуынц рауагъдадон практикӕ дӕр. Уый сӕ ахуыр у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай ӕмӕ йӕ нысан у профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куысты фӕлтӕрддзинад райсын. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Россотрудничествойы минӕварады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг ӕфсӕддон ӕмбуархӕсты дӕсны Илья Шадриков. Зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕгы ном хъуыстгонд у нӕ республикӕйы. Йӕ къухдариуӕгадӕй ныр цалдӕр азы ӕххӕст цӕуынц егъау программӕтӕ. Абон Илья Шадриковӕн уыд фембӕлд студенттимӕ. Хӕларадон уавӕры ныхас цыд хицӕн фарстыты фӕдыл. Дзуаппытӕ лӕвӕрдта фӕсивӕды цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон университеты студенттӕн фембӕлд уыд зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Красногорскы спортивон-патриотон клуб «Ярополк»-ы директор Илья Шадриковимӕ. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады ӕххуысӕй. Йӕ сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар ӕмӕ паддзахадон университет ӕмгуыст кӕй кӕнынц ӕмӕ студенттӕ ӕппӕт спортивон мадзӕлтты дӕр активон хайад кӕй райсынц. Ацы аз февралы мӕйы дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ радон хатт хайад райстой акци ахӕм номимӕ «Модӕйы ис ӕнӕниздзинад». В феврале месяце Юго-Осетинский университет поддерживает всероссийскую и даже международную акцию «Быть здоровым – это модно», когда мы на ступенях перед входом обливаемся, присоединяемся к общему флешмобу. Южная Осетия, наверное, чемпион не только по героям Советского Союза на душу населения, но и по выдающимся спортсменам, по тем, кто берет первые места, победы и в Олимпиадах, и в чемпионатах мира, в чемпионатах Европы, в российских статусных соревнованиях. Вот сегодня Илья Сергеевич приехал в Южную Осетию, чтобы воочию увидеть тех, кто принимал участие в этом мероприятии. Илья Шадриков у ӕфсӕддон ӕмбуархӕсты дӕсны. Йӕ къухдариуӕгадӕй ныр цалдӕр азы ӕххӕст цӕуы егъау программӕтӕ. Уыдон нымӕцы фӕсивӕды ӕфсадмӕ бацӕттӕ кӕнын, спортивон турниртӕ, музыкалон изӕртӕ ӕмӕ фӕсивӕдон патриотон мадзӕлттӕ ауадзын. Шадриков службӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы терроризмы ныхмӕ дӕлхай «Альфа-йы». Хайад иста 2008-ӕй 2011-ӕм азты сӕрмагонд операциты. Уый радзырдта клуб «Ярополк» саразынмӕ цы сразӕнгард кодта, уый тыххӕй. Клуб «Ярополк» я создал, еще служа в подразделении, потому что мне захотелось сделать что-то не похожее на все остальное, если брать какие-то секции единоборства. А ключевой момент, наверное, когда я видел уже молодежь, я понимал, что у молодежи детство не то, как у меня. Вы, наверное, сами знаете. Кстати, вот в южных регионах еще сохраняются эти ценности, что очень радует. Илья Шадриков цалдӕр видеороликы равдыста клубы архайдыл, спортивон-патриотон акцийы модӕйы ис ӕнӕниздзинады ӕмӕ организацийы ӕндӕр проектты. Клуб Ярополк арӕзт ӕрцыд 2011 азы. Йе сконды ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ тырнынц царды ӕнӕниз хуызмӕ ӕмӕ стыр хъусдард здахынц фӕсивӕды спортивон-патриотон хъомыладмӕ. И я захотел создать альтернативу улице. А чтобы не было это вот таким, как бы равняясь смирно, все как в армии, то есть у нас в любом случае присутствует какая-то доля юмора, что-то еще. В принципе, на наших мероприятиях мы стараемся какой-то, скажем, экшен добавить и сделать. Хуссар Ирыстоны Илья Шадриковы архайд зонынц Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй, ӕххӕстгонд цы хъӕппӕристӕ ӕрцӕуынц, уыдонӕй. Ацӕугӕ азы Хуссар Ирыстоны Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй ӕмбуархӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир Фыдыбӕстӕйы хъайтартӕ, зӕгъгӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг, Уӕрӕсейы хъайтар Хуыгаты Радиславы номыл. Фембӕлды рӕстӕджы Илья Шадриков дзуаппытӕ лӕвӕрдта студентты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. 100 богалӕй фылдӕр хайад райстой Дзауы районы уагъдцӕуӕг номарӕн турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Спортсментӕ равдыстой хорзцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ерысты хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодтой ахӕм мадзӕлтты егъау нысаниуӕг. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константины номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир. 100 фылдӕр ӕвзонг спортсмены Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕбысхӕсты скъолаты хицӕн командӕты минӕвӕрттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой ацы спорты хуызы. Ӕвзонг богалтӕ равдыстой тынг хорз цӕттӕдзинад. Хъӕбысӕйхӕцджытӕ архайдтой цалдӕр уӕзы ӕмӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ категориты. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда бузныг загъта мадзалы организатортӕн ӕмӕ банысан кодта йе стыр нысаниуӕг. Самбо это не только вид борьбы, это основа физического и духовного воспитания человека. Я желаю вам всем удачи. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕн загъта ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Джиоты Руфин. Уый банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ спортсменты кӕй разӕнгард кӕнынц сӕхиуыл фылдӕр кусынмӕ. Косити Константиносимӕ рагон бӕстӕ хъахъхъӕдта, ныхъхъахъхъӕдта, хӕстонджын хъахъхъӕдта, бахъахъхъӕдта ӕмӕ райста Советон Цӕдисы хъайтары ном. Ӕмӕ бузныг зӕгъӕн Хъошиты мыггагӕн, сӕ фыдӕлтӕн, ахӕм хъайтартӕ кӕй скуынӕг кодтой, уый. Бузныг зӕгъӕн мӕн ацы ерыстӕ чи азымгондӕй аумӕн, Хъошиты Тамерланӕн, кӕсӕсты тыххӕй бавӕрдта Зауы районы сӕрмӕ хӕстразмӕ сӕра ӕмӕ бирӕ лӕггад кӕны нӕ сомбоны хъӕбултӕ ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕн. Банысан ма ӕрцыд ахӕм ӕмвӕзадыл турниртӕ хорз фадат кӕй дӕттынц ӕрмӕст арӕхстдзинад равдисынӕн нӕ, фӕлӕ ма спорты ӕнтыстытӕ къухы бафтынӕн. Абон махӕн тынг ӕхсызгон у ацы ерысты архайын ӕмӕ канд абон нӕ, фӕлӕ стыр бузныг зӕгъӕн Хъошиты Тамерлан Кириллы фыртӕн. Нӕ рох кӕнынц нӕ хъайтарты, нӕ рох кӕнынц Хъошиты Константины стыр хъайтар ном цы диссаджы хъуыддӕгтӕ равдыста Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Ӕмӕ абон мӕнӕ ӕфснайддӕр кӕстӕртӕ равдыст ерысты ӕвдон, сомбон, цӕмӕй мӕ сӕр уӕ развӕндаг саразат ахуырмӕ, хорздзинӕдтӕм, спорты сгуыхтдзинӕдтӕм, цӕмӕй сымах дӕр сомбон стыр ӕгъдӕуттӕ ӕвдисат Ирыстонӕн, ахӕм арфӕ зӕгъӕд. Ерысты организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Йӕ хайадисджытӕ равдыстой тынг хорз техникӕ ӕмӕ арӕхстдзинад, фидар удыгъӕд ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Мадзалы кӕрон хуыздӕр спортсментӕ адих кодтой призон бынӕттӕ. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.